Preni Pioneer Kebarni, Atal Bihari Vajpayee BJP District Asai Hemalong, East Karbi Anglong BJP District Committee atum pen pherangke amai ingni si det pia dang arat an methanga keng ke pacharjap thip thekji aphan pregjam ason asai deng ponpo kewangji suri hinira plikebra troxy aningkan ke do an arat aphan methang pen pregjek ke paching thur peklang ponji pusi lamthe peklang pon pherangke amai long lamthe ke peklang pon ke det pia dangara da phan antami preni phai ingkora phorni pen ason riasai ka sonse pen ke chinglok beha bepara sai hin ke paching thur ponji aphan along mai pedu ponji la son thot si karbiang long arlo tami riasai ke thek ser la pen beha bepar ke claim thek atuma phan pangrum pen bidi sore ki pia mai stami padu ponji la pen ke wangji langani banga phan patin te pin pen methang ke rengji aphan Keng ke charjap thek ji aphan bidi sore pipon po. Latson thak taksi det pia dangalong tami ang tana det pen nang kilo ason ke khang pen methanga det along amat ajat ason tami ke pache dor pluk ji aphan siding po. Laso ke mangalong along ritin ahawartin arat ke do an arisoi jang pen ke chenglo kaddu ka we asai methang ke thek ason an ke paklem long ji aphan sai ding po. Beha bepar pen ke chenglok riasai antami RD and ponpo la pena jok BJP asong pen akimangalong Mission 2047 ke papleng ji aphan claim bor ipon popusi ning jipon India det mate Bharat det iaphan paching thuriamu nang claim bom album pen non akima Kemang ma intuipik apen papleng unji pula bangsu anding aji thedam thipik ajoine si asai isi nonta deng ponbo achua prang ke damtang juna chiklo bang isi bharanadang pi angkang pi adet pialong 150 crore bak dulu pusinon ke chindun population nama Ladang ke laan a population laan arat tumbang phan pachulong ji pajulong ji hikha pathek peji kisu kiun ibang chalang hi labang suawar sailong peji aphan tikok selok hime rang jangre tuwa bang phantame ejo kichu paser jun paser aku dakam pavi pinji la purutang te upia sai si deng punang hima loga charli amu bunon old and traditional method pen science and technology applications pen ki claim nangji la pente apranke ki pudam english salam thi bandu food clothing and shelter mune tumang la phane che song chok kita sitame an chuchot le no na tirthi long ke reng putema sita munid aot adur dong si pleng no dagi pute an chuchot abang ke pangbar no tang naksi munid cheman me amare tum an an kichu tum tai chiru te stai lila pena bang kamathang tu che to mosi an ta chulo tante ke thera do kichu ben thang open pa joge phan pura bostro mane peri lah ini tu cora cok cek kisah din cepat tibina din cepat jauh din naik musi hala bangke shelter food clothing and shelter non lancole dordi usi non bangke hikha tanangi education non lancoli kisu kecil langta cilang ponpe pelutang tela son tri cot kelong cok ke cok cek lancol kelong non bangke ini tung education ta nangji Usila free ke patang orang mana free freebies betul. News report Karbin Long Live.